Good afternoon, everyone. Today I see fireworks in Pattaya City. I will go to last night. I could go to last night. Okay. Let's set up. Clean my face by water. Brush my teeth. My tape tie. No sponsor, not teacher. And no sponsor, everyone. Yes. I am tourist really. Little. Me all. Okay. Little. Oh, damn. Oh. Go to eat lunch. Sorry. Ow. This is the pie. Just walk one day. Walk one day from afternoon, no morning. I am at the kitchen. Why is so fat? กินอะไรดีทุกคน ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานน่ะเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานเนี่ยนี่ไงthis is the menu. It's afternoon in my lunch. Noodle. Okay. Are you okay? I am not okay, but there is a wing to the waiter. And the cold to hot, cold hot, hot cold, hot cold, cold hot. There is a wing for the brain. Oh. Oh. Clean. Ôi, อะไรแตกเนาะไม่มี Moonlight, you're my starlight, lit you. I'm a doing.
yeah. Wow. This is my life for every day in holiday. Kole. Cool. Put in my bowl. My bowl. Spoon and fork. This is my noodles for lunch. So hot ในประเทศไทย Ta-da! Eat. Eat and work. Very, very delicious. Is pork. Pork ตุ๋นค่ะ and เส้นค่ะลายโอเคลาย
ก็จะได้บอกBuy like a to eat จริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้บอกช่วยเธอหน่อยแต่เฝ้าดีๆต้องมีใช้ว่าเสียให้ฟ้าหน่อยได้ไหมอยากได้คอนโดไม่ได้แค่นั้นแค่นั้นแฟร์แอนด์ฟอร์ Take medicineใบไม้ไหวนะใบไม้ไหวเห็นกังหันหมุนดวงอาทิตย์ตกยิ้มน้อยๆธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ดีสุดที่เราถ้าเทียบกับ I go to Pattaya right now 16:57 p.m. Go to Go.เราไปซื้อ KFC กันเลยนะถึงชื่อแต่ KFC ไปแล้วแต่เราก็ดูอันนี้มากเลยนะใช่หรือไม่ KFC ไปแล้วเราจะไปเท็กซัสกันครับทุกคนเท็กซัสสัตว์อยู่นะโอ้นั่นนะครับเท็กซัสไหนถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมไม่เต็มใจ That's just Texas, yeah. I'm walking to Texas because I bought the chicken and everything's about the chicken. So why? Because I walk or I not run. This run is dry. ถ้าเราวิ่งเราจะเหนื่อยมากกว่านี้นะคะ แต่เมื่อกี้ผ่านมาเท็กซัสอะ no have people เลยนะจริงเท็กซัส no have people เลย because people buy McDonald's and KFC this is after ถึงแล้วถึงยังพัทยา I'm here I'm right now I'm stand in เซ็นทรัลพัทยากลาง
ฉันเหนื่อยต้องเดินต่อไปพัทยาเอาไป10 คะแนนเต็มเลยพัทยาทุกคนชีวิตมันต้อง